Hari ini perjalanan kita adalah ke Raglan. Dan ini merupakan sebuah petting zoo yang terletak di antara Levin dan tidak jauh daripada Wellington. Jangan gigit kak! Tolong! Ah! Tolong mama gigit! Hello, betemu baru. Hai semua. Nyadi saritu kitai ka ngagai Stagland Wildlife Reserve and Cafe. Stagland Wildlife Reserve and Cafe tu iya nya petting zoo. Petting zoo tu kitai ulih berinteraksi enggau jelu da nya jelu-jelu tu uhh mayuh jelu-jelu ke baka jelu liar dina sida iri tu. Jadi kitai ulih meri makai, kitai ulih meda jelu nya enggau dampih agi laban jelu-jelu ditu iya enda dikurung sida iya. Jadi ulih ulih kita meda ditu jelu-jelu tu bebas ba luar tu adalah kawasan parking baru tama ke dalam agi. Nyadi baka ke dipeda kita. Tu adalah kawasan luar, ukai kawasan di dalam petting zoo. Tu adalah kawasan endur parking. Ulih dipeda ari tu sida iya berkeliaran ba luar enggau sida iya kelalu jinak, kelalu jinak enggau enda takut ke mensia. Nyadi tama ngagai kitu iya bisi tiket iya untuk orang tuai 26 dolar 17 sampai 17 taun ke atas, dah nya nembiak mit empat taun sampai 16 taun 12 dolar. Dah nya iya bisi family pass iya ga 76 dolar tapi untuk dua iku orang tuai enggau tiga iku nembiak mit kira ke lima iku dalam satu family baka nya lah. Lokasi Stagland tu ba Akatarawa Road. Ba area Wellington ba Upper Upper Hutt. Jadi iya adalah tengah-tengah antara Levin enggau Wellington laban kami diau ba Levin. So perjalanan iya lebih kurang dalam satu jam lah untuk datai ke tempat tu menua tu. Mana ada suara orang tu? Ya deh. Ini kawasan. badan dia. Anak dia nak kena. Atas gila tapi dia tak gigit. Yeah. Gila cakap. Tak, dia tak gigit tu gila tu. Tak. Tak. Dia jilat je. Tangan aku. Tak ada lah dia gigit you. Nah, dia lagi. Sini. Yang kecil tu. Cuba. Kita dah sampai di penghujung perjalanan. Sekarang masa untuk pulang. Terima kasih, cikgu.